Mandi fruts! Savêso cui che e je? E je Mariute la gotute. E je une gote di aghe. Mandi Mariute la gotute. O volevi dîti graciis par dut ce che tu fasis su la tiere. Par esempli, tu lavis cuant che dut al è sporc. Tu colis jù dai voi cuant che nus ven di vaî. E cu la ploie tu dâs di bevi ae nature cuant che e à sêt. Ce tante ploie che e ven jù! Ben no, parcè che e je une vore impuartante par ducj nô e par dutis lis plantis dal mont, cussì a cressin e a vivin. E dopo tante ploie al torne simpri il soreli. Come cuant che nus ven di vaî. Prime nus colin jù tantis lagrimis, ma dopo o tornìn simpri a fâ bocje di ridi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Vigji. E je rivade une email di Silvia. Scolte, eh. Mandi Daria. Chê altre dì o ai viodût un carton animât là che a levin sot aghe e a viodevin pes, alighis. Ma tu, âstu mai fat un viaç sot dal mâr? Mandi Silvia. Ti dîs la veretât, jo no ai mai fat un viaç sot dal mâr, ma o varès gust di fâlu e mi plasarès une vore, une dì, cognossi i nestris amîs che a vivin sot dal mâr. Silvia, e vualtris fruts che o sês a cjase, vignîso cun me? O ai une idee. Un biel salt sore di un scoi, cu la mascare sui voi. Cjârs fantats e fantacinis, metêt i pîts dentri des spinis. Su la bocje un lunc bocâl, un grant scjuc, dentri dal mâr. Joi! Joi! Ce spetacul, fruts! Cheste e je la regjine sot dal mâr, e je la stele marine. Disìnlu insiemi. Stele marine. Brâfs, stele marine. E à cinc braçs e ducj le clamin ancje pes stele, parcè che e somee une stele dal cîl. Ah, ma jê no je un pes. Ah, no, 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 no. Jê e je un invertebrât. Ce? Ce vuelial dî invertebrât? Al vûl dî che no à la spine dorsâl. Àn vêso mai viodude une a Lignan o a Grau? Ce spetacul, fruts! Cjalait! Savêso ce che al è chest? Ce? Ce vêso dit? Un madrac! No, lui nol è un madrac. Lui al è un pes che al nade sot aghe come un sarpint. Lui si clame bisat. Disìnlu insiemi. Bisat. Benon, bisat. Pensait, il so cuarp al pues jessi lunc fin a 1 metri. Tes nestris lagunis a 'nd è propit tancj. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ in 10 seconts il non di cheste place di Udin bagnade de ploie. Us doi trê opzions. Cuale ise chê juste? A. Place Prin di Mai o Zardin Grant. B. Place Libertât. C. Place San Jacum o Place des Jerbis. La rispueste juste e jere la letare C. Veviso induvinât? Brâfs! E jere Place San Jacum, che une volte i disevin ancje Place des Jerbis, par vie des verduris e des jerbis che si vendevin al marcjât. Fruts, volêso provâ a fâ gotutis di aghe cun materiâi sempliçs che si puedin cjatâ in cjase? Benon. Alore, cjolêt un sfuei di cjarte o di cartonut di colôr grîs, un sfuei blanc, penarei, un pinel, fuarpis, pocje cole viniliche, dome pocje, pocje aghe. Sul sfuei blanc disegnait une ombrene e pituraitle. Ritaiaitle ben sul ôr e po tacaitle sul cartonut grîs, che al sarà come il cîl cuant che al plûf. Cussì. Po dopo messedait une gote di aghe cu la cole viniliche. Metêt il pinel dentri dal miscliçot di cole e aghe e sclipignait tantis gotis. Cumò tirait sù il sfuei, cussì, par pôcs seconts, par fâ cori lis gotutis in jù. Metêt a suâ dongje de stue o sot dal calorifar. Spietait almancul une zornade par viodi ce magjie che e salte fûr. Cumò us mostri cemût che us vignarà. Lis gotis suadis a somein pardabon gotis di ploie che a colin dal cîl e a ca bagnin l'ombrene. No us parial? La mestre i dîs a Luche: Il teme cul titul Il gno gjat al è compagn di chel di to fradi. Lu âstu copiât di lui par câs? E Luche i rispuint: No, mestre, o vin il stes gjat. Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi. Si bagnin lis ruis, lis moscjis, i avons, si bagnin lis rosis, carofui, sclopons, cu la gjachete e ancje une ombrene, no tu ti bagnis, ni il cjâf Mandi, Vigji. Âstu viodût i pes sot aghe? O vin cognossût la stele marine e il bisat. E no viôt la ore di cognossint tancj altris. Ah no, tu no tu vegnis cun me. A ti no ti plâs mighe la aghe. E po, lant sot aghe, no volarès mai che tu mi deventis un pes gjat. Maman. Mandi fruts! Cemût staiso? Ah, ce biel cliput che al è vuê. Nuie di miôr par lâ in splaze. Ah, biade la ore che al è tornât l'Istât. Ce? Ce disêso? Che o sin in autun? Ma cemût in autun? Sino pardabon in autun? O ai let sul gjornâl che dai 11 di Novembar par trê dîs ducj a fevelin di Istât di San Martin. Ma alore, parcè lu clamino Istât di San Martin? Boh. Istât di San Martin? Ma o sin in autun. Ma cui sa parcè? Ma. Mandi Vigji. E je rivade une email di Paola. Scolte, eh. Mandi Daria, mi clami Paola. Puedistu contâmi alc su San Martin e su la sô fieste dai 11 di Novembar? Graciis. Mandi Paola, propit vuê mi soi domandade la stesse robe e o soi lade li di mê agne Marta, che e sa simpri dut. Cumò ti conti ce che mi à dit, ma prime, gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis, cjale e scolte la television, o vierç cumò il libron. Prove a stâ cumò atente che ti conti une liende. Anìn indaûr tal timp e imagjinìn insiemi une citât lontane lontane, in France. Intune sere che al jere un aiar fuarton e glaçât, parcè che si faseve dongje l'invier, un siôr vecjo al jere tant puar che nol veve nuie par taponâsi dal frêt e nissun lu judave. Ducj, fûr che un. Cui? Un zovin suntun cjaval blanc e maestôs, che al jere a cjâf di une compagnie di cavalîrs. Chel zovin, cuant che il vecjo i à domandât di judâlu, al à cjalât il cîl. Di bot al varès sigûr tacât a neveâ. Alore, cence masse pensâi, al à cjapât in man la sô spade e, zac! Al à taiât tal mieç il so mantel e i à dât une metât al vecjo par che si scjaldi. Lui al jere cetant content e i à dit graciis a chel zovin che al veve non propit Martin. In chel moment i nûi a son sparîts e il soreli al è tornât a slusî tal cîl. In chê gnot, Martin si à sveât e al à viodût che il so mantel al jere di gnûf intîr e il frêt al jere propit sparît. Daûr di cheste liende, ai 11 di Novembar di ogni an, si spiete il tornâ de biele stagjon, almancul par une dì, e si fâs fieste par chel che ducj a clamin l'Istât di San Martin. Cumò si ve che al è plui clâr parcè che si fevele di Istât in Novembar. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 372 02814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di ricognossi, tra chestis cuatri imagjins, cuâl che al è l'ingredient che no si dopre te ricete dal pan di coce in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La imagjin che e rapresentave l'ingredient che no si cjate te ricete par fâ il pan di coce e jere la seconde. Vêso induvinât? Brâfs! Induvine, induvinel. Si cjate in Istât, in Invier, in Primevere o inte Vierte, ma no in Autun. Ce robe ise? Scoltait ben. Si cjate in Istât, in Invier, in Primevere o inte Vierte, ma no in Autun. Ce robe ise? Sempliç, la letare I. Fâs une gjeromete. Cjol sù la bachete. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Al tache ai 21 dal mês di Setembar, al dure fin ae fin dal mês di Dicembar. Si scurtin lis zornadis, lis seris son frescjis, a tornin ducj a scuele, i fruts e ancje i mestris. Al è il timp da lis cjastinis, patatis mericanis, lis cocis son tarondis, lis fueis son coloradis. Son rossis, narançon, son zalis, maron, la ue di stagjon nus fâs il vin simpri tant bon. L'Istât al svole vie come une pavee, o cjali la taviele, une vere maravee. Rivât al è l'Autun, clamât ancje Sierade, cjalait la Furlanie, cussì ben piturade. L'Istât al svole vie come une pavee, o cjali la taviele, une vere maravee. Rivât al è l'Autun, clamât ancje Sierade, cjalait la Furlanie, cussì ben piturade. Al tache ai 21 dal mês di Setembar, al dure fin ae fin dal mês di Dicembar. Si scurtin lis zornadis, lis seris son frescjis, a tornin ducj a scuele, i fruts e ancje i mestris. L'Istât al svole vie come une pavee, o cjali la taviele, une vere maravee. Rivât al è l'Autun, clamât ancje Sierade, cjalait la Furlanie, cussì ben piturade. Rivât al è l'Autun, clamât ancje Sierade, cjalait la Furlanie, cussì ben piturade. Mandi, Vigji, ti ise plasude la liende di Sant Martin? E fevele di un om une vore gjenerôs, che al veve judât un vecjo che al veve tant frêt, taponantlu cun metât dal so mantel, e nus spieghe ancje il significât dal mût di dî Istât di Sant Martin. Di fat, dai 11 di Novembar, par cualchi zornade, al pues capitâ che al sedi un tic plui cjalt dal solit. No, no sta preocupâti, o sai che a ti no ti plâs l'Istât. In curt tu sintarâs di gnûf il frescut dal autun, la tô stagjon preferide. tô stagjon preferide. Maman! Joi, ce ridi. Oh, fruts, mandi. Oh, no rivi a fermâ di ridi. Oh, o ai viodude une robe che... Oh, ce che mi dûl la panze. Vuê, gno pari, invezit di meti il zucar dentri tal cafè, al à metût dentri il sâl. Oh, varessis vût di viodi la sô muse cuant che lu à bevût. Oh, ven ca, Vigji, che ti fâs il ghiti ghiti. Cussì ancje tu tu ridis. Vuê tu sês masse seri. Ce? No savêso ce che al è il ghiti ghiti? No. Oh, velu, velu che al rive! Vigji, me fâstu une bocjute di ridi par plasê? Oh, ma ti aio fat inrabiâ? E je rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o ai non Linda e ti scrîf par domandâti se tô none, cuant che tu jeris piçinine, ti contave filastrocjis. Se sì, cualis? Mandi Linda! Sì, cuant che o jeri piçinine mi contavin dispès filastrocjis. E la mê preferide e jere une che mi faseve tant ridi, che e faseve cussì. Ator ator dal prât di sut al coreve un gneurut. Chest lu à cjapât, chest lu à spelât, chest lu à fat cuei, chest lu à mangjât, e chest piçinin nol à vût nancje un ninin. E ghiti, ghiti, ghiti. E ghiti, ghiti, ghiti. Jo o ridevi tant, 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 parcè che o soi une ghitiose jo. Che po, ghiti ghiti. Ce peraule curiose e simpatiche, mi fâs ridi ancje chê. E il so sun al ricuarde propit cuant che mal fasin, ghiti, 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 ghiti. E di piçule o vevi imparât ancje filastrocjis par fâ la conte, par sielzi cui che al veve di tacâ par prin a zuiâ, come par esempli: un, doi, trê, fan cjaval e re. Un, doi, trê, vive la citê dal cafè. E vualtris fruts? Cuale conte fasêso cuant che o vês di zuiâ cui vuestris amîs? E cumò us fâs scoltâ une filastrocje une vore famose che nus jude a fâ une robe une vore impuartante ducj i dîs. Frie Ulli e lis besteatis. Lave dispès lis mans cun aghe e savon e par tant timp, almancul par 20 seconts. Intant che si lavìn, disìn sù cheste naine. Ussule parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ so barbe Crot, che al pesave sîs e vot. Al jevave la matine, al scovave la cusine, al piave il fogarut, joi ce brâf chel omenut! Puartiti simpri daûr i façolets di cjarte. Veju ca! Dopo che tu ju âs doprâts, butiju tes scovacis e laviti subit lis mans. Se no tu âs cun te i façolets di cjarte e ti ven di starnudâ o di tossi, fasilu dentri dal comedon. Etciù! Cumò o varai di lavâmi ancje il comedon. Chestis regulis a coventin par protezinus nô e lis personis che o vin dongje. Ancje chest al è un mût par volêsi ben. O mandi un curisin a ducj i miei amîs. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. A plene panze, di Futura Edizioni. Golaine Free and Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. A plene panze. I love you. Figotimi. Free e Ulli a son amîs. Si vuelin un grum di ben. A Ulli il cacan i plâs di mats. A Free i fâs stomi. Wow! Ce emozion par Free! Ulli al fâs une sorprese a Free. Cucuc! Ce pecjât! Al tocje lâ. Maman! Bye! Fûr dal ristorant, un pulç al dîs a di chel altri: Lino a cjase a pît o cjapìno un cjan? Un persut al dîs a un altri persut: Vonde, o voi a durmî, o soi cuet. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis, cjale e scolte la television che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Tai tiei dêts al è il paron, grant e grues e bocognon. Lui si clame Poleâr e nus dîs che al è dut clâr. Al è l'indiç, tu lu sâs, che si dopre par dî tâs, ben movût al dîs ben jo, movìnlu par dî di no. Dêt in mieç colôr di rose, il plui lunc e l'om in pose, il cuardet dal anel, cu la vere no plui biel. Il dêt piçul piçinin, al è curt e il plui fin, ben tal ultin al somee, che al completi la famee. Chescj a son i dêts de man, dopri ju par dî mamà. Lôr a son ducj tant contents dal sunâ ducj i struments. Chescj a son i dêts de man, dopri ju par dî mamà. Lôr a son ducj tant contents dal sunâ ducj i struments. Mandi Vigji. Ce ben che o stoi vuê. O ai ridût cussì tant che mi sint pardabon ben. Cun te invezit no sai plui ce fâ par fâti ridi. Vuê no tu sês tant simpatic come il to solit. Vuelistu vignî a viodi cun me un film comic? Maman! Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Ce inzirli che o ai vuê. Oi, oi, dai. Oh, sta fer, ti prei. Oh, viôt lis stelis. Ehi, ma spietait un moment, ma mi pâr che mi zire pardabon alc ator ator dal cjâf. Oh, o viôt barachins, o viôt lis gjostris, o viôt golosets, o sint musiche. Oh, al pâr un sium cui voi vierts. Oi, oi. Vigji, ti impensistu di in chê volte che o soi lade su lis gjostris e o vevi un inzirli che mai? Ben, vuê mi sint propit cussì. Oh. E je rivade une email di Sara. Viodìn ce che e scrîf. Mandi Daria, cuale ise chê robe che ti faseve tante pôre prime di provâle e dopo ti à plasude tant? Mandi Sara, ce biele domande che tu mi fasis. Propit usgnot mi soi insumiade de prime volte che o soi lade su la ruede panoramiche. E le cjalavi e jê e zirave, e zirave, e zirave, e mi vignivin i sgrisui. Alore o ai decidût di lâ. E o soi lade sù, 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 e al pareve di rivâ fin tal cîl. Al è stât propit biel. E di chê volte no ai plui vude pôre. A mi lis gjostris mi plasin di murî, come par esempli lis montagnis russis, che a son come une ferovie in miniature, cuntun percors plen di curvis che a van sù e jù, sù e jù. E voaltris fruts, sêso mai lâts su lis montagnis russis? Ca in Friûl o vin tantis fiestis dedicadis ai sants protetôrs dal paîs, li che o podìn ancje lâ su lis gjostris, come par esempli a Sante Catarine a Udin, o come par esempli la fieste dai Sants a Rivignan, o di San Martin a Çarvignan e di tantis altris. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ tra chestis imagjins cuale che e rapresente la ruede panoramiche. O vês 5 seconts a disposizion. La ruede panoramiche e je cheste. E cualis sono lis montagnis russis? Mostraitlis cul dêt. Lis montagnis russis a son chestis. Brâfs! Cumò us sfidi. Viodìn cui che al sa cuale che e je tra chestis l'imagjin che e rapresente la sbrume di zucar in 6 seconts. Pronts? Vie! L'imagjin che e rapresente la sbrume di zucar e je cheste. Par preparâ lis mandulis carameladis, come chês che si cjatin tai barachins di Sante Catarine o in altris fiestis e sagris ator pal Friûl, tu âs di bisugne di zucar, mandulis, dôs sedons di cacau in polvar, trê bustutis di vaniline, une tace e mieze di aghe. Sêso pronts? Alore, scomencìn! Mi racomandi, prime di scomençâ, lavaisi simpri lis mans, un grumâl intor par no sporcjâsi, un cjapiel di cogo par no pierdi cjavei e fasêtsi simpri judâ di un grant par ducj i passaçs. Sêso pronts? Alore, scomencìn! Par fâ lis mandulis carameladis o vês di bisugne ancje di une padiele antiaderente e une cjace lungje. Vêso dut? Scomencìn! Metêt la aghe dentri te padiele. Zontait lis mandulis, il zucar, lis trê bustutis di vaniline, lis dôs sedons di cacau. Domandait a un grant di impiâus il fûc a flame medie e vie, scomençait a messedâ. Viodêt di vê pazience, parcè che o vês di spietâ che la aghe si sui e che il zucar si trasformi intune sorte di savalon. Messede, messede, messede. Daspò un biel pôcs di minûts la aghe e sarà suiade. Duncje domandait a un grant di judâus a gjavâ la farsorie dal fûc par 20 seconts. Passâts i 20 seconts, tornait a meti sul fûc la padiele par tornâ a disfâ il zucar, in mût di formâ la pralinadure. Par finî, fasêtsi judâ a butâ lis mandulis parsore di une cjarte di for e lassait che si disfredin. Bon pitic! Induvine, induvinel. Suntun pin a son 10 ramacis. Ogni ramace e à cuatri cjastinis. Tropis cjastinis sono su chel pin? Ce? Ce disêso? 40 cjastinis? No, nissune! Il pin nol à cjastinis! Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Al rive Novembar, jentrant par la puarte, al pie il fogolâr e al cîr une cuviarte. Al distache lis fueis, a Lis pituradis di 100.000 colôrs a colin dai arbui sparîts ducj i flôrs. Al rive Novembar, che al puarte la ploie, si inglaçin i fossâi, il lat e la roie. A duarmin i prâts, i flôrs no son plui, a stan tal cjaldut il cjan e il tutui. Al rive Novembar cun tante braure, cidinis lis stradis, la tiare e je scure, lis fueis pituradis di 100.000 colôrs a colin dai arbui sparîts ducj i flôrs. Al rive Novembar cun tante braure, cidinis lis stradis, la tiare e je scure, lis fueis pituradis di 100.000 colôrs a colin dai arbui sparîts ducj i flôrs. Vigji, o stevi pensant che une dì o podaressin lâ su lis gjostris e fâ un zîr su la ruede panoramiche e viodi i barachins li che ti comprarai un biel capotut, cuatri manecis pes tôs cuatri çatis e une creme par lustrâ lis mostacjis e il... Vigji! Ma dulà scjampistu? Vigji, torne ca! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.